Эфиргохунуннар судьяга Евгений Тойтанаплелибин, ты хасарденен. Тойду президент Владимир Путин коронавирус балыганет на расту кулар яргаблемнен яргангырда барабытылстува челеттенен кыттамуньягар кене хатчахтартан дегеленне хылайбытын өйдюрін тухнан ихнерді. Оларын Джон Юксе андойдуну түхелі ақырыханығыры аймабытын өйдәвет денетті. Етінетенге эргиенлері коронавирус балыганетта қай бағарар өттюгер улар яргар белем болаларгар ыңырда. Наша с вами святая обязанность профессионального сообщества, руководителей всех уровней власти и управления, очень аккуратно, тактично, но терпеливо и настойчиво объяснять людям реалии складывающейся обстановки и предлагать необременительные, но абсолютно необходимые меры и средства защиты. Он тот нехеленеттен ойты коронавирунан ылдыбыт Джон Агуон без бірігін апшестіне хелдерге маската соқсыл дебыдден көрдерді. Бұтығынан дойду вице-премьера Татьяна Голикова президенті күтті көрсі үтігеретті Россияға суыққа хегер Джон коронавирунан ылдыра бітігік үс неделеға балтыра түгілірдеді. Татьяна Голикова бәлеті әветінен Джон ылдырын сүрін бір чинетінен бәйбейіні күтті алтты ғере бол баққа санитарны дебілдерік кәйеме болар. Нехеленет социальный арыты масканы кәтіне тұтыспады. Мусустары итан бар бұл бұт облачная поликлиника ден мобильне сығыры көметінен әмчі төңөтін деголырын тұтту қосы болды. Бұл сығырыны дұрубия қарыстыбылы министерстве тә үлілігінің отторда біліңгіте облачная поликлиника коронавирус табыт ұрғықтаргары үлілер келіне хеленіне бары кәрейті туғанар болды. Сығырын өңе бұрастан сүйбә мағылыққа, ғұрттарыққа, онна телемедицина көметінен онлайн консультация істейіққ қайтенне больничная ұрттарыққа, сабыттарыққа сөп. Маныққа ұрғық картата анализ түмі габарта электронный неманан қаралды. Облачный поликлиника дин сыгыры ымын гүрбәһетте күнүктен сагланы үлеләйпит. Манна буллана ковиднан ыджывыт ыджывыт жаннар бутун сыгыры нөңү жеттен тахбаккары брастер кытта консультациялы халлар. Кинлер видеозвоногуна небетер чат курдук көрсөтөлөр. Онна дальше МТН-лергер надылах. Антон бұл сүгірі болла ана келін диспансерный ұрғақтарғытты өлелігерге надылақ болу. Чурапчылу ғығыр ойыр бағардарыттан әмсіғалі әбіт қағайсты болар құрымнеларын ағалылар ұлу сүрдінен ұапсая 269 тонна кәхілі бүт оту ойыр бағардарын ұлғыта себеті білдер. Мұндағы айға 112 тонна от, қадарға 107 тонна, мұрылаға 14 тонна отымайды. Ұлу ұстағы тұғы қағайстын управленеттен хеленеға үп қарчы өттінен өйебілің орар онына саппас бондаттан оту берер үлені ғытар. Оның тенге әмсіғал әбіт тұғы қағайстын бір дұқсетінің оран тағаратшыларға оту атылығы онына тирерді салғанар. Ол егер ұлыс бюджететтің сотуар. Білігін сүйі ғылғар құтталы өскетер саңа от көзі үйтін сәреттер үлелер ұтылалар. Точка роста цифровой онна гуманитарный верях кининар ербитун Россиядағы марафон ытылынна манна телемостнеңге илдар кансалаячылак саха хережа тайга терелебит кинтен кыттыста. Манна билиңите номно 200 кыттачы бар терехини дойду вереган министре Сергей Кравцов илен сагланытта. Эбенетте кай верегари национальный проектинен дойдурнен балаган игер барта 2900 биохом бир маннык цифровой онна гуманитарный верях кинин аридылар. Мантан чордониките саха хергерлейир. Точка роста цифровой онна гуманитарный верях кинен уехе білу луғын өрісің орсытар далыр нехилегер онна кентті кортос колатыгар юерюляқ бұхыгамай гығар идылар. Сихилей келер материалға көрің. Олық балысқанның сәддер кемегер өрінәчілер олыққа бәлемнеғ, айти программыны бағылырғы өрдер сыллақ точка роста кабинеті жүгіаны стырабатынан кентті кортос колатыгар халынна. Оборудование мен шаңыртылды тұрылықтақ, оның болына бұл сөйінтілдер қамай өтіп, арнылықтарды құртпорқа началы, бұл бұл те развитие дәші. Анығы технологияннан толыры қатшылы бұл декі кебінекке өрін әтшілер сонырғы көрілдірі өлбәқ. Ол күрдік сағыматтан сағалан 3D принтергер тие бар. Оның оғыр сколығы олырын виртуалына шықын өңе аңдойдынан арықтыра арас ентерегергәуі түмелілерінеме көріқтерін сөп.
Был буллан биосколовый тар старт полар, би манан тохтовка дальше сайдан, даже дальше бурдуни, в тен бебит там на буллан мы дальше сайдер так вот, олар бут, тогда деревня олар тарнин, анги кин курат, арсия курат, тарн кутаре тенге, тенге хай дых бут, тенге лих бут, тенге магра. Келинге кеңе кенегелері учебниктер электронығы көхөрілетті күзге барар. Онтан тұра тұрбақа кәнтік ұртыс қолата, Библия блогер бір екі олары жарықтыр. Манна өріне әтшілер интернет сетіміндіңі кенегені ағарға таптырға ұғы ұқтыра. Мен Библия блогер ден проекты наға сөбіләдім. Наға жи точка роста ден тұғы ағарай бұттыра. Например, еті тұғы бігі ұстығы бұдеде. Свеча памятігін. Тесай воронам. Букурдук огону эргетчи сайыннарыр кабинеттер сылынай келес колыны хабан, 2-тынчы хүрбөте цылгадері уан уйрақты хатгарарылықтарам. Александра Григорьева, Веслена Федотова, Сахателевгенінта үйе білі. Жүкүскеге хүрбәттістігілін осколы өрін әтшілерін нұроттар икарларына ағы тұйымады олимпиада ұтылыға история кәрхәлерінен республика бастығы президенті Михаил Ефимович Николаев 1994 сыллаққа жоғырдақ оғыларден анал программаны ұлымыта. Бұ чәрчетінен ол сыл оты егір кейін қорыққа ан бастығыды нұроттар икарларына ағы тұйымады олимпиада ұтылыға. Онына математикаға, физикаға, химияға, онына информатикаға бастыңы бұхара Румыниеттен, онына Аляскаттан тия осколы өрін әтшілер кәлбеттері. Күн бүгін тұймады олимпиада хайдан кенген ұғы кілінергенге етен дөйдөрінен бір бастың күреғанан білдер. Бүгін үттен 6-6 күнігердері ғытылар олимпиадаға. Хәтті дөйдөттен сүйістен тақсы өріне әтші күттіға. Сақырын чейін 39 оға көміз күйіға. Ұғы кілін оғыры көтті үстен тақсы метадиға оғанына ете әтшіте қырачанлары қайдақ үп қарчы өтінен білілі болуға өртелдерін тұғынан жүлестілер. Опыт атастастылар. Бүтін оғыры көрінен ұтылы бұд вебинарға күттатшылар оғылыру Россия бағының материалын тағынан өсті арас қылы сөйлі, оңыру, калькуляторы, кумағындегі тұғынағымыстыдан өртеві денсаналарын үлігінелер. Жолан Бейлашқа денсақайырын оғыяндығар оғылар бәйлерін илейлерінен үбе қарчының сатан тұттар, ұғырнар дене қайдығы өдүлерінен арас бұ собиян осталарын кепсәтілер. Етінсерге манда волонтердар жарық ұтылар итәтшетерінен итінтен сеттерін оғыл олар кәрдіқтеріттен қартшы қантан келерін біле ұлатылар. Қаңылыс ұлығығар сағабыт үрекчуға ғығар селі, оның атын түң бұлырғы қылларын оқтырын болулар, оның оқтыры бүлдізерист Игір Ершешников карьерге өлелі ғылжан болла. Кинегеология халатығар 15 сыллағы үлетін опытығар ұлығыран оның оқ селі қылын кене боларын тұта бұхар бұд, көстібіт оның оқтар сен бөдің селі тағын оның көксін қаптықай оның оқтары болалар білінне. Оның тәңе сабағалағын бұғытынан түң бұлырғы бизон, түйіләк, носорок, оның өліне ғылғытын оның оқтарын болулар. Сағат лебінеттігір алтынни бәхес күніттен қаған сайын болыры ден аттақ саңа сериал көстіға. Бөлбәқ сериялақ кенені Дана Сарт сценарийынан әдері режиссер Ардамира Фанасиева ұғылла, білігін сериал монтаждыр үлетін түміктен тұғын ұғын тұпсыралар. Салғы бір ділігім Иван Яковлев. Мәлімді әбіт материалғыр көрін. Нонно қаз бейді сақы ғылың күйтілі әкетехілі ғылжыты бол бұд сақылы сериалар аны ғысқы неделеттен көсті өқтірі. Ан маңнай қаған сайын болары ден аттағы Дана Сарт сценарийынан ұғылы бұд әлбәқ сериалақ кені Джон Джулігер тақсығам. Бұр Адамира Фанасиева режиссер бұғытынан ан маңнай күләте болар. Әдір режиссер бұл инне қазда сериал ұйыл болар, терентевтер денлер. Ие аға үкі күстақтар, бір оллақтар, ол тағынан өстеділбәр-қалбәр аптыс күттір. Бұ сериал бұд темката олыс чөйтікті болдың надеханы бұн. Үрірғыты бұдден бұ пандемия болан, пандемияны әбәстен қыратық тоқтан ұл бұппыд. Оны бұ күйінгі беремеға да сиомна бұппыд. Білімет, пешім. Семен көрі, түй байқатыс көрі. Да, чего? У меня, короче, время остановилось.
Саңа хуллубут хартынаға ухук котул устан куоракка көхен келбит ыыл ологун тухнан көстюға. Манна кенелер туғы ғырақаттары көрсөлдері, дойдуларын ақталлара ойуланар. Ыыл ағатын арты сиделяг Николай Сафраниев ойнатам, кене әрді ончықы сыл Нюрба көхет сылдеп театргар улелебіті. Онан да болу рукту коллегабын кытта артыс Елизавета Потаповалын олус табыллан ойнату бүдденетет. Спектакльге тақыргар, премьера боларгар, дуже белем. Текста белем кейті қырғылайын. Маны олана әрі үксіл хоғы сәвет. Хорағар текстің олана бір күн енеттен кәлер. Оны үйреті ұқсоқынады, оны кейлі ұқсоқынады нюанстар балылар. Дәхеті үйердім әйдәтір сақан ацаналы көрдірі рейтінлерер кампания бұйылғы телесезонға уапсайт түйет саңа сериалы білімнәті. Көрәтшілерге өсті саңа сонын болуын ден Марина Платонова салаячылақ айар бөлік Мирине Коракати енілілер. Онын мантан күхін тақсар қартыналарға алмастақ Корат ұраты тұйына көсті оға. Білген бейіға үкі сериал тегінен ұлылағыджар. Жолтаға онна олоқ ден олоқ, бұл олоқ ден олоқ Елена Эверстова ұстағыджар, жолтаға Марина Платонова, енер бұллағаны тұннымны қастыды сериаллағы режиссердар. Онтан бір түрді сериал бұд, әме бүтен таңылдан бүтен ғыдар дей қоғып, күра оңығу тұпсары қалы, бұл бұллағаны офистерден аттақ, кейәлік айар қол бұғы күтті бергеліп болар. Әбен әттәк қалты некі күнгер қаған сайын болары кейіне маңнаги сериетін сақалы сериалар ден Инстаграм сереге кейі 5 частын көрдірі өқтірі. Мантан антақ сақа жына күхіні ұғын кейелері бәе кейінетін көріні тарықтыра. Ол дұңғар сериал сұлыспатын өте көстер көйер. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевизиінде Жокускай. Мастарды ғыта Сахалинға. Паранай скорак қығытылы бұт күректегеге оны ғыттан үйе әрджон онына оан уәетті астырға дері кіргіттар, олаттар қолынан көрділер. Оның тенге помоска, сколы нинағы састағы оғылар әме кітінілер. Улыхан жон уапсайы түйет яғынға бастыңы бұхарда, Саха түрет көріңге үтчет ортатуғар улыхан бейребілі ғылары бет. Күректегеге кем бағылағы барта кітінді. Сахалинға мастарды ғытын әргеннәғі федерацията 2016 ғылыға қатерілі біте, онына анан менен жекускайттан анал тренажер хакастан жарықтары ұйталар. Әхіл мастарды ғытығар әрсияға мұңы тұр қайылағы бұхарар ұлақан түйілгені ұйтар бағылақтар. Мы надеемся, что нас поддержат Всероссийская Федерация, Международная Федерация масс-рейсинга. И мы на территории города Паранайска проведем абсолютный чемпионат России, что у нас соответствует, и оборудование соответствует, и очень интерес большой к этому. Много детей у нас занимается, население к этому стало активно. Это единственный город Сахалинской области, где у нас официально развивается национальный вид спорта, именно борьба масс-рейсинг. Сонум мутетинник, Кырсёк Кайери.